walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim, adada kulli harfin kutiba yuktabu abadal abidin wa dahrad dahrin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Alhamdulillah, selalu kita panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada pagi hari ini kita masih diberi Allah kesempatan hidup dalam melakukan kebaikan. Mudah-mudahan hidup kita, waktu kita, umur kita selalu bernilai kebaikan. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kita sambung kembali pengajian kita, masih halaman 7. 12 baris dari atas ke bawah. Kita mulai dari situ mengambil berkat kata-kata ini. Dan demikian lagi air yang keluar daripada selang-selang jari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sela-sela, sela-sela air keluar itu dari sela-sela jari jemarinya Rasulullah. Nah, ini hebatnya Nabi. Kita ngambil di sini air yang terhebat dari seluruh air dunia akhirat adalah air yang keluar dari jari jemarinya Rasulullah. Untung ada sahabat-sahabat nang beiman jua. Untung kada Sayyidina Abu Bakar, untung kada Sayyidina Umar, untung kada Sayyidina Utsman, untung kada Sayyidina Ali Abi Thalib, untung kada Sayyidina apa Abdurrahman bin Auf, untung kada Bilal bin Rabah, untung kada Zaid bin Thabit, untung gak Khalid bin Walid, sahabatnya Rasul. Hanya Syiah yang menghina juriat apa sahabat Nabi. Hanya Syiah Khawarij yang menghina juriat Nabi. Kan medsos wahini kan menghina-hina juriat Nabi nih. Kembali, memang juriat Nabi itu dimusuhi orang terus. Kita jangan ikut-ikutan. Nah, ini penting. Hanya orang Syiah yang menghina sahabat Nabi. Hanya orang-orang Khawarij yang menghina-hina zuriat Nabi. Muncul ulang. Nya Bapak Ibu, sejarah itu terulang. Khawarij itu kalau kita wahini Salafi Wahabi. Zaman Nabi Khawarij. Yang terlalu memuji Sayyidina Ali berlebihan, yaitu adalah Syiah. Itu memuji Sayyidina Ali berlebihan. Menghina berlebihan juga kepada Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman. Siapa yang benci dengan sahabat Rasulullah, masuk di dalam orang-orang golongan Syiah. Biar aja Iran tuh menyerang bubuhan Israel tuh cocok aja. Biar aja. Kita bersyukur aja. Jangan bubuhan Ahlus Sunnah wal Jamaah banyak matian kayaknya. Biar aja bubuhannya situ. Allah Ta'ala tuh berbagai cara. Kan bagus kalau Iran menyerang tuh bagus. Mudahan serangnya Iran terus, terus, terus. Amin, amin, amin. Nah, itu hanya orang-orang Khawarij yang menghina zuriatnya Nabi. Hanya orang Syiah yang menghina sahabat Nabi. Pian perbedaannya di situ. Muncul. Beapa mahina-hina orang? Karamat seorang apa? Nah, itu tuh kita harus tahu diri zaman kita wahini. Karamat seorang apa? Buah karya seorang apa? Kealiman seorang kayak apa? Nah, kita jangan terpengaruh. Kita lihat di riwayat hidup orang ini siapa-siapa. Lihat, lihat, lihat. Ambil pian pedoman. Seluruh sahabat-sahabat Rasulullah minum dari air yang keluar dari jemarinya Rasulullah. Berapa catatan ulun waktu ulun mengaji? Hampir 70, 60 sampai 70 sahabat berwudu di ketika perlu air untuk berwudu. 70, dari 60 sampai 70. Itu pulang dari perang. Kejadian yang kedua juga pulang dari perang. Ini yang kedua. yaitu 1400 sahabat. Banyak lagi. Dalam hadis diriwayatkan oleh Jabir, dua kali Rasulullah itu memasukkan tangan beliau ke dalam, jar kita wayah ini kuali lah atau wadah banyu. Lalu dimasukkan Rasulullah ke wadah banyu, lalu mengalir air itu ke wadah banyu. Kadada pang Rasulullah, yuk baudu, langsung dari tangan, kada, dibuat Rasulullah tangan sidin ke dalam wadah. Mengalir air itu. Berapa? 60 sampai 70 sahabat berwudu dari air. Kada bukan berwudu aja, minum. Uma. Kemudian lagi yang kedua terjadi 1400 sahabat berwudu pulang dari perang. Bahasa kitanya kahausan. Handak baudu di mana, banyu kadada. Muncullah mukjizat. Nah, ini satu pelajaran lawan pian. Mukjizat itu muncul di ketika diperlukan. Lihat aja pian. Mukjizat itu muncul di ketika diperlukan. Apabila tidak diperlukan, mukjizat tidak akan muncul. Nabi Musa di ketika menghadapi tukang sihir Fir'aun, tali itu jadi ular. Lalu Nabi Musa kaya apa? Allah perintahkan tongkat dilempar. Padahal Nabi Musa kada tahu tongkat ini jadi ular, kada, Nabi Musa kada tahu. Nah, tapi Nabi Musa ingat lawan Allah waktu menghadapi tukang sihir Fir'aun. Kalau kita ingat lawan ular, lalu lari. Nah, urang nang ingat lawan Allah tu babahaya dimusuhi. Allah nang menolongi. Lempar tongkatmu. Alqi asak. Lempar tongkatmu. Jadi ular. Berarti di ketika apa itu? Perlu, diperlukan. Datu Kalampayan memunculkan karamat di ketika diperlukan. Apakah di dalam air ada ikan? Ada, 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 ada. Kata Datu Kalampayan. Setiap air ada ikan. Ujar Belanda, aku masuk Islam kalau di dalam kelapa itu ada ikan. Karena kata tuan besar, itu orang Belanda. Tuan besar, setiap air ada ikan. Itu kelapa ada air. Apakah ada ikan? Kalau ada ikan, aku masuk Islam. Ada. Jar Datu Kalampayan. Nang bapandir ni Datu. Diambil, dibelah, ada. Masuk Islam. Mun ulun bisa kadada. Nah, itu namanya karamat dimunculkan karena terjepit, memerlukan kebenaran, muncul karamat. Nah, mun ada wayah ini menampilkan dan itu karamat, tapi kada diperlukan, tapi penampilan itu bukan karamat, istidraj. Menelepon Allah Ta'ala bermunculan. Allah Ta'ala ditelepon, ya Allah. Hanya Bapak Ibu nang hadir-hadir, keluarga nang hadir-hadir nih, jaga iman baik-baik, jaga Islam baik-baik. Ini satu pelajaran, jangan terpengaruh nang kaya itu. Bubuhan istidraj zaman wahini bermunculan. Itu lain karamat, itu istidraj. Sakalinya perjalanan spiritual aja pulang klarifikasi. Hantu tu nang membisiki. Nabi Musa aja nang kawa badialog lawan Allah Ta'ala. Ulun kada pernah mendengar Nabi Musa menelepon Allah. Nabi Musa kan kawa badialog lawan Allah di gunung, di Gua Tursina. Badialog. Wa kallamallahu Musa taklima. Nang ini menelepon. Nah, bermunculan diikuti oleh orang-orang pengikutnya. Baagama tu kadang kawa kada boleh kaitu. Cocok kada lawan Al-Quran, kada cocok, tinggalkan. Karena wal Qur'anu imami, Quran itu panutku. Wa man nabiyuka, siapa nabimu? Wa Muhammadun nabiyyi, Nabi Muhammad itu nabiku. Cocok kada lawan hadis Nabi, cocok kada lawan perbuatan Nabi. Nah, apabila kada cocok, kada kawa manjawab tu kaina tu. Wa man nabiyuka, siapa nabimu? Apabila kada cocok tingkah laku lawan Al-Quran, kada kawa tu manjawab. Wa ma imamuka, siapa ikutanmu? Wal Qur'anu imami, Quran ikutanku. Kada cocok di dalam hidup nih, maka kada kawa menyebut atau menjawab wa ma imamuka. Berat. Semuanya pertanyaan malaikat Munkar Nakir berhubungan dengan keimaman. Karena pulang ada lagi, wa ma dinuka, apa agamamu? Wal Islamu dini, Islam itu agama. Cocok kada lawan ajaran Islam di dalam hidup? Kada cocok. Nah, itu bisa kada kawa menjawab, wa ma dinuka, apa agamamu? Wal Islamu dini, Islam agama. Kalau wa ma dinuka, Yahudi agamaku. Takutan kita nih, takutan. Nah, terus berapa tadi dah? Sampai 70 para sahabat. Handak berwudu kadada air. Nah, air yang kedua, air yang paling hebat adalah ma'ut tuflah. Ma'ut tuflah tuh, Pak ai, Bu ai, banyu nang bakas diludahi Nabi. Bah, untung pian, mun pian pernah meminum, untung luar biasa. Dan itu urang-urangnya aja nang tahu. Banyu itu posisinya antara Mekah dan Madinah. Ulun habis-habisan, bahasa urang tu mati-matian, bahasa tu uyuh lah. Mati-matian kada pang. Sauyuh-uyuhnya mencari di mana tempat sumur yang Rasulullah meludahi. Kenapa maka diludahi Rasul? Diracuni oleh orang Yahudi. Sedangkan orang perlu minum, diludahi Nabi. Langsung air tu netral, kada berfungsi racun. Ayo, ayo, pian ke Makkah dan ke Madinah, tanyakan, aina ma'ut tuflah, bi'r tuflah, ain. Harus bisa pulang bahasa Arab. Mana banyu sumur nang diberi Nabi? Ada paham urang. Ha, bersyukur pian. Itu nang kedua. Nang ketiga Zam-Zam. Nah, Zam-Zam di bawah. Zam-Zam ini mukjizat Nabiullah Ismail. Zam-Zam. Walaupun tadahulu Zam-Zam daripada air yang ulun sebutkan tadi. Karena Nabi Ismail kan Nabi belum ada lagi. Tapi Nabi kita nih tadudi tapi paling hebat. Nah, bersyukur. Kita nih umat yang tadudi tapi paling hebat. Alhamdulillah. Nah, ini Pak Ibu untung nih, minum banyu itu menjadi darah daging di awak kita. Nang bakas ludah Nabi tu nah, lalu menyatu di banyu sumur itu, kita minum. Uma untungnya. Dan urang-urangnya aja nang tahu, Pak Ibu. Ulun pernah dibari Guru Sukri banyu itu. Waktu sidin, apa namanya itu, datang ke Mekah, ke Madinah, ke Hadramaut waktu itu. Din, apa bah? Minum banyu itu bakas ludah Nabi, namanya ma'ut tuflah. Minum banar. Lain rasanya, lain rasanya dengan Zam-Zam, lain. Kaya apa, Guru? Kada kawa. Rasa tu kada kawa dikisahkan. Ngarannya aja rasa. Ulun jadi bekisah ini, coba pian cari, itu aja tuh. Tapi urang Salafi Wahabi di sana tuh ditutupnya, tutupnya, paksa diakali caranya gimana supaya kawa ngambil berkat. Nah, kemudian lagi, itu yang ketiga. Yang keempat, Sungai Nil. Itu air nang hebat tuh, Sungai Nil. Kenapa? Bekas surat dari Umar bin Khattab. Umar bin Khattab adalah mertuanya Rasulullah, punya karamah. Sungai Nil meluap, Umar bin Khattab langsung mengirim surat kepada Sungai Nil. Seluruh penduduk Mesir waktu itu mengeluh, setiap tahun perempuan-perempuan cantik dilempar ke tengah Sungai Nil. Stop Sungai Nil meluap. Maka di antara orang-orang Mesir di zaman Khalifah Umar bin Khattab menemui Sayyidina Umar ke Madinah. Ya Amiral Mukminin, nahnu min Misra, kami dari Mesir. Sungai Nil begini, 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 gimana solusinya? Seluruh perempuan-perempuan di Mesir setiap tahun kami siapkan satu orang untuk tumbal kepada Sungai Nil. Stop, kata Umar bin Khattab, aku akan kirim surat ke Sungai Nil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Nil, anta abdun wa ana abdun, in kunta min ibadillah, fajri bi masyiatillah. Wassalam, Umar bin Khattab. Lempar ke Sungai Nil. Ulun sampai ke tengah Sungai Nil, waktu di Mesir, pakai kapal pesiar. Tapi lain kapal pesiar nang macam-macam lah. Melihat ulun di paling atas kapal, kadada begelombang ya. Anu, kaya danau. Seluruh negara-negara Timur Tengah yang berdekatan dengan Mesir ngambil air dari situ. Uma bepahalanya nih Umar bin Khattab mengalir. Stop meluap. Nah, surat itu ulun ciplak. Ini fakta. Kebetulan Martapura waktu itu airnya naik, naik, naik. Di Antasan kan rancak banjir, kasihan kan guru, rumah guru ulun situ kan, penduduk ulun diam di itu. Ulun tulis, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ya nahar Martapura, wahai sungai Martapura." Belum lagi kisahnya, "Anta abdu wa ana abdu, in kunta min ibadillah, fajri masyiatillah." Wassalam, Guru Udin. Lempar, isuknya bedalam banyu. Inya tangannya tuh nang iya, iya, iya. Ciplakannya tuh kawa ai. Tapi tangannya itu nang mahal tuh tangannya itu. Ya Allah. Nah, itu nang kita ambil berkat Pak Ibu dahulu. Nah, kemudian lagi kita teruskan. Air mutlak tadi apa? Dan air peluh yang keluar dari uap-uap air yang suci, mensucikan yang dari apa tuh? Dari busa, kan air bebuih itu kaya bebusa kalo tuh. Buih. Misalnya, nih, misal dari air menguap nang dalam panci, urang bahari kaya itu dikumpulakan uapannya itu, bukan langsung pang, hangit gusung muha. Nah, itu suci jua, tapi dari air suci tadi. Boleh. Uapan air. Urang bahari betimung. Ya kalo, urang bahari betimung. Lalu, oh, jar urang Hulu Sungai limpui, lalu berkeringat keluaran. Betimung, Bapak Ibu, urang bahari itu. Ayo, nang pina awak pina ringkut-ringkutan, bawa betimung. Bujuran. Ulun Al-Fakir ada punya sauna di rumah. Sauna nang kaya ini nah. Oh, ada kaya lemari itu sauna. Di sini nang kaya apa, kaya wadah nasi, kaya isi banyu. No, tup, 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 masukkan ke dalam. No, uma. Suhunya, Pak Ibu, bah, nyamannya berkeringat awak, awak pina meriang tuh hilang. Oh, nyamannya. Ada nang culas keluarga ulun, begamat putarnya ulun makana bapajam. Soalnya pina panas banar. Ulun lihati, bah, gusung burit ulun ngini jua ulun keluar lagi sudah. Nah. Ayo, Bapak Ibu, supaya berkeringat awak, awak, awak. Nah, itu tuh. Nah, air dari situ, itu suci. Andai kata kita tuh air dari situ, nah, bisa. Itu suci, berkeringat, keringat kita suci atau kada? Hah? Keringat kita suci. Imbah belum mandi berkeringat, bawa sembahyang, suci. Artinya, baudu tetap jua, tapi keringat kita ni bebau. Mun keringat Rasulullah bau kasturi. Kalau keringat kita ni bau dadak berendam. Mun keringat Nabi bau kasturi urang. Nah, kemudian lagi, Sambungannya lagi. Dan air yang keluar daripada batin, apa tuh? Dan air yang keluar daripada batin ulat air, yaitu yang dinamai zalal. Teruslah, karena bahwasanya ia bukan Hadang dulu, dulu, dulu. Ini air yang keluar daripada batin, dari dalam ulat air. Tahulah ulat air, lain air tu baulat lain. Napa tu urat? Ada kalu banyu tu nang kaya benapa tu, maulah ulak, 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 ulak. Pusaran. Nah, bujur. Ini bahasa bahari. Suci jua itu. Lain air tu baulat, nyata ai kada ada. Lain pulang. Yaitu yang dinamai zala. Zala tu baulak-ulak nang kaya benapa tu, anu, begelombang. Nah, gelombang banyu itu nah. Nah, kaya urang napa tuh main ski air tuh. Ada kalu percikan banyu. Zala tuh guncangan banyu, iya gelombang banyu. Berarti dari percikan banyu atau banyu nang begelombang, nang maulak-ulak, lalu percikannya itu misal kita ambili, tapi dari air yang suci, boleh. Tapi ada urang kaya gue nang culas pang lah, bakamih di muka kipas angin, tepercikan. Ini liwar nih, ini. Nah, itu najis. Kalau air, nah, bujur, air nang dari kipas angin, nah, ada banyu tuh, amun kipas angin tuh mengeluarkan banyu. Lalu pian, nah, pian, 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 pian. Misal, misal. Nah, pian, pian, pian. Asal nang dibuat tu banyu suci. Soh. Mun dibuati pang macam-macam situ. Supaya bau harum jar. Mau tahu kah? Nah, kada boleh. Nah, itu tuh zalal itu jar kita tuh gelombang banyu. Nya air tuh ada kalu nang tepercikan. Nah, kaya ini ja nah pian ke tepi pantai. Nang pantai tuh banyunya tuh mahantam banyu. Apa? Mahantam batu. Nah, percikan-percikannya itu kita jadikan baudu. Soh. Nah, itu tuh nang nyaman tuh contoh, contoh, contoh. Kada apa-apa, percikannya tuh langsung. Pernah ulun di daerah Lombok bahari mandi air terjun. Lawan keluargaan mandi air terjun. Pina panas nih, soalnya buhan bule bakamih. Uma di atas beri muar banar ngini. Nah, itu terpaksa tuh parai baju nang ini buhan bule memberi muar banar bakamih di atasnya. Gunung Rinjani. Nang belum terjadi gempa tuh, air terjun tuh banyak, tapi pina lain. Napa nih julun nih, julun nih, julun. Sakalinya bubuhannya bakamih. Uma, ha, handak kami limpari bajuan inya, tapi tetawaan. Cur ja bakamih ja. Nah, ini, bah, julun kepala ulun ya pernah dikamih bule. Kaya apa guru banyu itu? Kan banyak banyunya. Tetap ai jua kada handak. Walaupun banyak. Nah, kemudian lagi, teruslah, karena bahwasanya bukan itu mim kah? Bukan hewan, ulat tadi bukan hewan. Hati-hatilah, kalimat ulat di sini. Coba pian amati ja banyu tu bujur-bujur nang kaya ulat, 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 ulat. Bisa lah pian maamati nih. Nah, hadir-hadir nih. Banyu tu coba pian amati. Kaya baulat, ulat, ulat. Nah, ada urat banyunya. Nah, lalu kaina tu kaya begelombang. Tepercikan, percikannya itu nang seperti ulat-ulat maulak-ulak ujar urang tu. Kebiasaan nang kaitu urang katuju maunjun. Beiwak di situ. Nah, lalu percikan-percikannya itu kita jadikan untuk baudu. Sah. Bisa jua terjadi malas misalnya manculupakan tangan, percikannya tadi pang nang gelombangnya tadi, nang banyu itu kita amati kaya ulat, nah, beulat-ulat banyak. Nah, ulat di sini bukan hewan, mun hewan lain pulang. Tapi maaflah nang hadir-hadir, kebetulan di sini masalah hewan. Pian jangan jijik lah, ini hukum. Ada urang batakun, "Guru Din, bagaimana iwak nang baulat?" Iwak tu apa hukumnya? Iwak tu apa hukumnya? Suci. Walaupun iwak tu jadi bangkai, suci. Bangkai yang suci tiga. Pertama iwak baulat. Sanga aja buai guring situ kalatukan iwak anunya ulatnya, kada apa-apa. Berarti kada baformalin iwak tu. Nah, lawan iwak baulat tu nyaman. Pokoknya ulun manyambat kada apa, ulun kada puasa jua hari ini. Alasannya apa? Karena ulat tu dari nang suci. Ada urang nang kaya itu, mau urang mawadi iwak tu pang, iwak wadi tu pai dibaulatan sudah dianunya garam, kada usah mambayangakan. Ulun urang Hulu Sungai tahu nih urang mawadi, mawadi iwak. Beuh, nyaman pian. Berarti kada baformalin. Ha, kada pakai bora. Asli tu iwak tu. Nya kada pakai formalin. Berarti ulatnya tu suci. Satu. Yang kedua, Pak ai buai, nang suci tu bangkai belalang. Tapi belalang ni ada nang pahit, ada nang kada. Nah, kita Kalimantan ni kada biasa. Kalau di Jawa, urang mamakan ngintu, Pak ai buai, ada. Inggih, nang di kayu-kayu tu nah, Pak ai buai. Makan urang jua, kada apa-apa. Ulun asa jijik pang malihat. Cuba rasai, nyaman. Nah, makan ai sapiring. Ai, suci. Nang katiga, bangkai manusia. Ah, bangkai manusia suci. Tapi bangkai manusia tu kan misalnya urang meninggal sudah beberapa hari misalnya, nang bubuhan-bubuhan apa tu, nang meneliti ni dimutilasi. Nah, tu kan bangkainya tu suci tu. Arti suci tu disentuh kada apa-apa itu, dibasuh aja pang. Artinya kada najis. Imbah menjapai manusia nang ini, bubuhan nang meneliti, nang dimutilasi-mutilasi, nang tajapai-japai nang manusia, nang meninggal nang di dalam banyu nang 2-3 hari nang babau, kada ingat mambasuh tangan lalu sembahyang, kada apa-apa. Paling tangan babau, tapi baunya dari bangkai yang suci. Nah, lihat, lihat, ini satu pelajaran, ajaran nang memadahkan balain golongannya dipadahkan najis, itu menghancur ajaran Islam. Masjid-masjid tabelalain pahaman bubuhannya dipadahkannya banajis urang itu, itu urang penghancur ajaran Islam. Paham itu pian, mun kada percaya, lihati situ. Nah, ini penting lawan kita. Nah, kemudian lagi, dan jikalau serupa ia dengan hewan sekalipun, walaupun dilihat tu, diamati tu pina mirip nang kaya cacing tapi banyu. Iya ja urang kampung pang kami tu urat banyu, banyu tu kaya baurat. Nah, banyu tu kaya baurat. Amati ja pian. Mun pian tu bakapal laut tu, Pak ai buai, ke Jawa tu, marasa tu kapal laut tu nang kaya bajalan di atas batu-batu. Duh, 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 ma jar ulun. Nah, asa baguyang-guyang. Kadada baguyang, guru ai. Pian waktu bakapal laut kada bagelombang. Ulun waktu bakapal laut gelombangnya ganal-ganal, badai. Beguyang kapal. Padahal ganal kapalnya, beguyang. Ngeri jua. Nah, itu tu, Pak Ibu, mun diamati nah, kaya cacing. Banyu itu. Nah, itu pai lain, kada apa-apa itu. Tapi dari yang suci, kalau cacing, ya cacing ya, ulat dari yang suci, itu suci ulat itu. Kalau binatang tuh najis, ulatnya ada, jelas ulat tuh najis jua karena dari binatang yang najis. Nah, itu maksudnya, Pak. Pian kalau memandi urang meninggal atau pian apa namanya itu urang nang ketemu lah, maaf, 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 urang nang kuburannya tuh terlalu berdekatan, kadang-kadang maaf, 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 tanah tuh ambles, Pak, Ibu. Lalu kelihatan mayat nang di bawah, di sebelah tuh kelihatan. Tuh, di Karang Putih tuh. Muka rumah sakit Ratu Juleha tuh, karapatan. Kebetulan tanahnya jua, Pak, kada kuat di situ. Mun mahabah tuh kan kaya gunung di situ. Kalau Guntung Lua tuh kan karas di situ. Nah, di Martapura ni kada anu tanahnya, agak anu sedikit daerah situ. Uma, Pak, Ibu. Pas si urang nang petugas mau anu gali nang ini. Anu, long tanahnya itu ambles nang samping tuh kelihatan. Mayat urang tuh kelihatan, Pak. Maaf, Pak. Maaf, maaf, maaf. Baunya luar biasa. Jauh bukah sidin. Nah, pas mayat datang, ulun mantalkinakan. Napa jar ulun? Mundur nih. Anu, Guru ai, handak maanu dahulu, menyiring pakai anu ka ulin. Kada usah disiring-siring. Banyak lah amblesnya. Ulun lihat, lihat, lihat. Oh, ada banyak jua, Pak ai. Di Jawa pang ulun melihat urang apa ngarannya, menanam itu. Ada nang inggan sini. Tanahnya karas. Inggan sini ja. Nang sunat tuh kan sampai di sini. Satumbang berdiri. Hang Kalimantan ti alhamdulillah. Di sana, Pak, inggan sini. Anu di dalamnya lagi, Pak. Anu, Pak, sudah karas banar tanahnya. Ayo, di Jawa. Daerah Mojokerto waktu itu. Karas. Sampai di sini aja di Jawa tuh kada apa-apa jua, nang penting jangan sampai dibongkar binatang buas. Nah, lalu ulun lihati, kada apa-apa, Pak ai. Sedikit ya. Kada kaya apa, Guru, kita kami ini, Guru, bebau gini. Nah, ini harus kita melihat keadaan. Coba kancang tali semua. Kancang tali. Pian jangan beinjak di samping itu, nanti tambah ambles. Beberapa, ya, sekitar berapa, ya, 2 meter lah mungkin pian bejauh dahulu. Nah, bakukuatan tali, jangan ke situ pian. Sana panjang talinya. Lalu peti mayat tuh cepat jar ulun, bawa. Ya, ya, ya. Kemudian terus atau panjang jar ulun, anu ulin, ulin panjang. Banyaki urangnya. Ya, ya, ya. 2 meteran, ke sini 2 meter, ke sana 2 meter. Alhamdulillah. Tali kuat-kuat. Kami handak menarik ulinnya. Ya, ya. Nah, itu. Jangan beinjak di situ, nanti ambles. Kalau di apa namanya tuh, disiring, buang waktu. Kalau bertambah ambles, selesai. Ya, ya, terus. Ulun berdekat. Jangan banyak ngomong lagi, pakai isyarat. Napa, Guru? Bau, jar ulun. Tapi ulun kada buruk sangka lawan mayat lah. Kada, kita kada boleh buruk sangka lagi. Masalah bau-bau apa tuh urusan dia sama Allah. Kita hanya urusan sama mayat ini nang kita tanam ini. Terus, ya, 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 sudah, sama-sama. Jangan dikencangkan talinya, terus. Ya, alhamdulillah. Tarik. Alhamdulillah. Uruk tanah. Selesai. Amblesnya hilang dengan tanah diuruk. Anggaplah siringnya tadi ya peti tadi. Baapa menyiring-nyiring, membuang-buang waktu. Nah, itu caranya kalau ambles. Ham kasihan urang, Pak, Ibu. Jangan ada yang buruk sangka. Kuburan siapa lah, Guru lah, jangan buruk sangka. Ai namanya ada, jangan buruk sangka. Berarti diam, diam. Jangan dilihati nama siapa nang ini lah nang babau nih. Oh, ini keluarga urang. Nah, nah, nah. Jangan, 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 jangan. Jangan buruk sangka lawan urang nang sudah wafat. Udzkuru mahasina mautakum. Ingat kebaikan urang nang sudah meninggal. Masalah inya kada bagus, urusan inya lawan Allah. Am akhlak lah, ibu ai. Nah, kemudian lagi, sekalipun seperti yang tersebut di dalam Fathul Jawad, di dalam kitab Fathul Jawad, kitab tulisi, seperti di dalam kitab Fathul Jawad, nama kitab. Berarti air yang seperti kita lihat air itu nang kaya ada cacing atau ulat-ulat seperti, tapi bukan ulat bujur. Lalu begelombang, begerak-gerak inya. Nah, percikan dari air itu kita jadikan untuk kita wudu. Kada apa-apa. Nah, itu sah. Apalagi tuh, ya air nang jar kita tuh nang apa, gelombang atau ombak nang mahantam batu, batu besar, lalu percikannya tuh ke muka kita, kita jadikan air wudhu, boleh. Sampai ke itulah. Dan air yang jadi beku daripadanya garam. Nah, apa tuh? Air yang jadi beku daripadanya garam. Air apa? Air laut nang diulah jadi es. Beku lo es tuh. Tapi airnya dari air laut. Lalu diulah es. Lalu beku. Lalu bekunya air tadi, es dari air laut tadi, no, diulah kita bawudu. Boleh. Boleh. Kada apa-apa. Tapi guru, gimana es tuh, guru, kan mustakmal tuh. Nah, kada mustakmal itu, Pak, Ibu ai. Nang mustakmal itu bakas nih ke sini pulang, ke es lagi. Beku tadi. Ini misalnya es, nah, ini es, es balok misalnya, tapi dari air laut. Lalu kan, nah, kita jadiakan. Kada apa-apa. Am sampai ke itu contoh pian ini, apalagi. Nah. Nah, digosok jua. Nah, kemudian terus boleh. Tapi ingat, air nang dari air laut anu, ada rasa asin. Nah, lain air nang dibuati garam. Itu bukan air mutlak, air mustakmal. Apa bukan air anu, kada mutlak lagi namanya itu, bukan air mustakmal, airnya kada mutlak. Asinnya karena dibuati garam. Kalau air laut alamiah, boleh. Berarti pian baudu dari air laut, sah, boleh. Dan air yang berubah banyak dengan sesuatu yang tiada memberi mudarat, berubah air nih, banyak perubahannya itu, seperti lumpur, air lumpur. Napa tuh nang di pahumaan kah? Bau napa banyu pahumaan tuh? Hah? Bau bangai kah? Sah. Minum boleh lah, guru. Sah, mun hakun. Nah, minggu kaina pulang. Nah, lumpur tuh ingatakan lah. Jadi pahumaan nang bebau banyunya tuh, Pak, Ibu, itu proses alamiah. Sah. Nang di Bunipas itu, nang urang tuh napa baudu di sela-sela tanaman napa tuh nang umpan itik tuh, Pak? Beubah banyunya pian nang kaya teh poci. Sah, mun teh poci pang diulah baudu, kada sah, minggu kaina pulang. Nah, mudahan panjang umur sehat, kita kaji nang masalah nang kaini, Pak, Ibu ai. Hanya pian kemana-mana tahu ini air mutlak atau kada mutlak, nah pas jamnya sudah. Mudahan kita semua diberikan Allah sehat badan, panjang umur, kabul hajat. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa'fu 'anna ya Karim, wa'fu 'anna ya Rahim, wa'fu 'anna ya Arhamar Rahimin. Ya Maulana ya Mujib ya Hadirul la ya Ghaib, tawassalna ilaika bil Habib taqdi hajatina ya Allah wal muslimina gharib. Allahumma rzuqna sihhatan fi taqwa wa tula umrin fi husni amal li jami'il hadirin wal hadirat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu.